Selamat pagi boloku. Hari ini kita nyari lumut dulu ya bolo. Persiapan buat mancing nanti bolo. Ini namanya teknik jumput bolo. Karena tidak pakai sesar ya beginilah bolo ya. Ini tujuannya kan biar lumutnya tetap bersih bolo. Kalau nggak gini nanti malah kotor, sulit bersihnya bolo. Ini lokasinya ya nggak jauh dari rumah bolo. Ini lumut-lumut liar itu bolo, dekat persawahan. Jadi kan enak kalau nyari ini di sini, enak bolo. Tiap hari ada lumut. Oke boloku, ini kita sudah menuju ke lokasi bolo. Ya lokasinya beginilah bolo. Agak semi pedalaman bolo. Harus perjuangan dulu, soalnya ya mencari spot buat mancing sampai sirip merah itu agak sulit bolo. Kita harus nyari spot yang agak berarus dan juga agak dalam dikit lah bolo. Kita masih nyari-nyari spot dulu bolo. Ini bersama teman saya bolo. Nah ini kita menyusuri ya kali-kali kayak gini bolo ya, tempatnya agak rumput dan mayoritas ikan tawes sirip merah itu ya di arus deras bolo. Mungkin ada yang di arus tenang, tapi kan kebanyakannya di arus deras. Kalau yang di arus-arus kecil gini kan mayoritasnya kan wader kepek, wader cakul itu bolo. Kita lanjut perjalanan ke lokasi bolo. Tempatnya bagus bolo, cocok kalau buat referensi hiburan holiday, cocok bolo.